Tidur pakai krim malam dulu ibu. Enggak kelihatan kok. Terus lah.